Отбасы елдің ең үлкен қазынасы. Отбасының әр мүшесі бақытты екенін сезінсе, үйде үйлесім береке болады. Ол үшін шексіз байлық міндетті емес. Жүрек тыныштық тауып, өмірге ризалық танытса, бардың қадірін сезінсе, адамдардың бәрін бауырым деп сүйсе жеткілікті. Саған да, маған да бұл өмірдегі маңызды, ештеңеге сатып ала алмайтын нәрсе бар. Ол отбасының бақыты. Кітап алдан, кітап ал.